mai koi tunga ngai mali ina le fol tina matua ia lise mai o ia tele o tatou ai wa tatou o mai le tau afiafi o laso nga solo la pea le mlanga i o le la lo no fuanga pe o masa nyai au te manatu tatou tau nu mai teimi o whainga lotu pe o ne whetalai ia o le a wha pe o ne whai ali tau te lenga o le whonga te sari o lea o te mai tau ai. O lo tele lava nei whanau e whenui ia e ele manatu o le a tau yeisina tamai suinga ia ina ia apo le lei ei fo i nei whanau e nisi nei alum whanau malanga mai ia ina ia latu i loa foi le ta ua o tatou nene whai wa isia te lo taimie tatou te sisili o ia le mea whai ei le mea ma le mea ia au te manatu o le a filongia le ngangana ia ono whanau ona sila sila atu ai lea o Iesu o whape atu ia te latou e le mawhai e tangata nei mea ai mawhaia mea uma e le atua. Jesus looked at them and said, with man this is impossible, but with God all things are possible. La tātou vin whamanu atu i le atua, pese o saunia. Aso so le basa o le o la nei maua whaia ina i le whawa i mai ma whawhawi mea e te manu i ai e te o Filemu
tusi wa o whiwhiria, whai ma tusi whaitau le nei a whiawhi ma le tātou tau sanga. Mo mai lea le tusi o e soto. Lona ma tāu koe lua, a o le a o whaitau ina, hoi poe lima, se ia o le whai poe sifuru. Whaafonga mai a ia whionga pa ia le atua. O na alu ifo lea o le awhawhine o wharao e tā ele i le waitafi. O sāwa vali ai foi lo na ngaru teine le au vai o le waitafi. O i loa atu e ia le ato o lo i le vau tu utu. O na alu atu lea e ia o lana au na whawhine na te au maia. O ia te talaina o i loa ai le tama, whauta foi o tangi le tama. O na lofa lea i ai u whapeane. So le whanau o sa e Peru le nei. O na whamai lea o lona tua fine la fine o wharao. O te alu ea e ami se whawhine whai lele o sa e Peru. E sau ia te oe. Na te tausia le tama ma oe. O whai atu la fine o wharao ia te ia i nā aluia. I le wa aluane le teine ma wala au le tina o le tama. O na whai atu lea o le fine o wharao ia te ia. Ia e ave le nei tama matausi iai ma. O te avatu ai fo ia te oe le tutongi. Ave leo le tama e le whawhine ma na tausia. Ua matua le tama o na ia avatu lea i le awhine o wharao. I leo whamai iai mana tama, o whai iai mana tama. O ia whai ngoa ia te ia o mose. O lo whapeane a wā na outo ina ai o ia na i le vai. Manuia mai le atua lau tau whaafonga o lo tātou whalongolongo i ana whiong pa ia. O le tala māsani. Tala māsani ia mose a o pepe. Ma o te whao ngā ina e whaima matua le whaiupo e sifulu. O le au toi whaitauina. Ua ia whaingoa ia te ia o mose, o lo whapeane, a wana o tō ina e o ia nei le vai. I am using as a core passage, verse 10 from Exodus chapters 2, and it reads as follows. She named him Moses because she said, I drew him out of the water. Now I would like to use as a core theme as follows. The power of God works through impossibilities. The power of God works through impossibilities. In the world we live in, nature and the law of physics tells us that for every input of action, there is an equal resisting output of reaction. When two objects collide, the momentum of energy that was there in the beginning will be the same as the momentum of energy at the end. To put it simply, what is deposited can only be the same amount withdrawn. It is the principle of how things work naturally. Hence, logic would tell us then that darkness can only beget darkness, and light begets light. A te tō le tia pula, e ola e tala. O le fatu e lulu o le fua fo i le nā e seli seli. You put in $1, e moa mai le oloa e tā lalo ni tau. I am reminded of Jesus' teachings. A good plant bears good fruit, but a rotten plant can only yield a rotten fruit. You might be asking, where am I going with this? You see, it is hardly the case at all that if you put in one thing in nature, you'll get out something different, or worse, the opposite. If that happens, you'll be working against impossibilities because you will be defying the principle of nature and what is possible. You'll be going against what makes logical sense. The passage I just read is part of the story about Moses being set upon the river Nile by his sister, which was then found later by the daughter of the Pharaoh.
If we think about it, it is a story of one such instance of defying the principles of nature that doesn't really make sense to an attentive reader. As it goes, there was a baby who isn't given a name at the beginning of the story. It starts off simply as a baby boy that the mother looked at and said it was good. As it were, in order to save the boy, it was placed in the waters. It is the Nile River, not a place of refuge. It is not a safe place for a baby boy to be placed in or on. Not only that the river is turbulent, it contains crocodiles in the size of cars. O ina na whaatonu ai e wharao pepe tama o le au e peu. E lafa umai na ia mali liwai. A o le nei wa tuu iai e le tina mo se le pepe. Ina ia sefe mai ai le toa sa o wharao. So what doesn't make logical sense? Why look for salvation in an unsafe place or a chaotic place? How would life come out of chaos? It is an impossible endeavor. The writers of the Moses story is painting a picture of a place in which life will be granted when death logically makes sense. In other words, it is a story of how God overcomes impossibilities. Rather than death being extracted from chaotic waters, life and salvation is extracted instead. Hence the name of the child Moses, meaning drawn out of the water. Moses as the baby here represents and foreshadows how Israel will be drawn out by God from a chaotic world caused by the rulers of Egypt and its pharaohs. This is how this infancy story of Moses has been understood throughout Jewish history as an allegory. Jews have drawn hope from this powerful story throughout its history. The power of the story doesn't come from how it makes sense out of what doesn't make sense. Because at the end of the day, nature tells us that it still doesn't make sense. But the power of the story comes from how God works within what doesn't make sense, within the impossibilities of life. That is how we may say that God penetrates life and the world we live in. It is how he expresses his salvation, grasping us in awe. If God worked within the principles of nature and logic, he would be predictable and can easily be manipulated. I know right now, tomorrow seems to be so far away and impossible, and at times probably overwhelming. God works through the impossibles. Nothing is too difficult or too harsh. Aharu o taule mawhai o na manawa maputeishi o nai minuti. Whai mali ia lava papale ma ngā lulu e whioi o ea. To e lava o nā nei ma tae au na mai a leo la tātou wha moe moe. Ia whai ma le fia fia. So soani leisi leisi. Ka malosi leisi leisi. O le mātango fie le nā o se whala lave. E u lava i le fia fia pe a whai ma le fia fia. E ata ale loto te a mawhauwhau te mai a liu. A o na tau vevesi le mātou komiti ma lafo. I se awala e whaatino i se mea. Na whaapea mai lea le toini oi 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 oi. Se au tau te popole. Au mai leisi vaianga ia au ave leisi vaianga i whaiwhau. O me fo linga mai e le whitaui. E le make sense. Be impossible. E ua o na whawhitou i le nganga o le atua. I e ngā lulua e ma fia fia i le li. O le loto o whano noa ma ua mawhatia. E o mai alawa e le atua lon taimi tau. Musu ina I tātou I lona file mu. The important thing is that we stick together as a family. Awa o se ainga I le li. O se ainga ola fia fia I lona file mu. O le a tātou talo. Le talo saunia le sunga. Awa.
tau wifo matatalo le tua o atunu le tua o lanu mangangana o le tua o nu o le tua o ainga o mato ia ile nei tau afiafi o mafutanga i totonu le ainga nei se o mato o si o ti whatasi le vi inga i lago fio o no le wha moe moe si o mato utama i a liu au se tasi o no le poutu toa o lau ngā luenga e ui ana o mato pesa nga i le loi fufunga malingi o le loto wha noa malangona o mafatia ai whaftai tere lo mato o tua o no lo mawhanawhana o lo tau muni muri pea i o mato loto mafatia i le nei baitau whaftai la o fio o mai e ona sauninga amata pe ona o mato iai le nei asu mato whaalongolongo fo i malimanino au tala fulu e whanau ma ainga tala anga o lau au e maa o whale loto le atua o na o tāleni maa ngā wā ese na e whaongai na ilo na soifua i to tonu le ainga o to tonu o lo mato mu ai sili ai lau ngā luenga ma lau e kāli si vi ia lava lau fio le atua wa e ui ai no mato langona le whaanoa noa o langona o le misia o le mafutanga le fesanga inga o mata ai matou te mafuta pe i la o fio e ala i tatalu le ala leo o matou o atu ai la o fio ma le ainga nei si o matou whaafo i le vi inga o le whaamanu ma le whaanetanga i la o fio ona o le tamā ma le matou mafuta ia lava la o fio le atua ona o lo file mu te whaato file muina pea o matou loto watu wale. E ao ina tau whaavai ma tau solo muli lo matou wolo whaatua atu i la o fio ona o mea tutupu le soifua. Ai o lo iai pea le mususunga lo lava ngā ngpaia. Te whaamalo sia pea lo matou wola sāwa bali luma ma lo matou whaava ai pea i la o fio le atua o le fofua. Vi ia lava la o fio le atua. Na wa vele soifuanga o le tamā pe ona o matou moli mawina i ainga ma whanau. O ni mea lelei na ia whaia o loo soli muri vai ai pea whanau ma ainga. Lo lato wola tautua i la o fio e le ngata i totonu o le ainga ai wha pea fu i lau ngā luenga ma lau tala ni le. Lea matou te wha manuina i pea la o fio. Wa velo na soifua e fai mafale a o ngā tamai e le ngata o lona aina ai whaapea fo i mātou whaaftai tele lo mātou tamā ona o lau tāla le lei e ala i lau tuspa i lea foi o mātou whaalongo male manino i le nei vaenga o le afiafi e awa o mai pea tala o lau fio na ia fetau i pea lona fesota inga ma lo matou wola i le nei lalalanga. Le tele ai o whaafita auli e whenga i pea ma le tangata. O awea lava lau tala le lei e whaamanatu i lo matou wola o loo soifua la o fio e whaamabana. Le whaangaloina le anganga whaafitai la o fio o no lo lava anganga pa ia. Te tau soa ina lo matou wola vai ma whaatawa. Pea o mai whaingata o le ola e whea ngai maletanga. Sili pela mātou o nganga whaafitai li nei afiafi ma aso uma o lo mātou wola. Li taulanga na e tapena ina e ala iai e supe visu. Lona soifua ato atoa na ofuina mo le lalulangi na ia tongi ola ina ai le tangata anga sala ma whaatawa. Le awa mātou mauto whinga ai lo ma lo e whaamabau. Ai ala i lo mātou talia o ia i le sala mou ma le whaatotua whaamau. Tu maua tu pe la o fio le vi inga o le whaamanu ma le whanetanga. Nei ma aso uma e o le whaamabau. Le li ielo mātou utua. Le ao ina ifo le taulau mea o le soifuanga o le tangata.
A o fo ina sou lo matou wola I whaingatā o le nei lalolanga. Ona toa lea I la o fio le au au pe au o whaingatā o leo. Na matou sa ili lea I la o fio mo so matou to manga file ni. Lea matou te talo I la o fio le nei vaenga le aso. O wina mailo o nganga te wha mawhana whana I le tina I a ese ma whanau o a inga I ona I tū te tele mo ona I tū tauranga. Na ngona pelo matou mawhatia ono le mawhatanga o misia. Ai wha manatu mai pe la o fio I ala I loa nganga. E leo so matou no fuanga mau le nei la lulangi ma le nei soifo. Ai wa umana e ta pena ina lo matou moni. E matou te toe mafuta ai I lo lava fina ngalo e fina ngalo. Wha mawhana whana I le tina ma whanau ma ahi. Wha loto tele ina pelo la to wola wha tuatua. Ma ia tau fi mau pele I umea o le wha tuatua I la ufio. O la ufio e soifua e o lava I le wha ufio. Anga le lei la ufio. Lo matou nei ma lo matou e kale si. Lau au fai ngā luenga na o latou ngā lue. A vea pelo na soifua ngā lue. E o ina I pelo matou ola tau tua I lau e fio ma lau ngā luenga. E ala I lau e kale si. Fai fo ilo na soifua e fai mawhale a o ngā tamai I whanau o tutupu ai. O tā leni ma ngā waa na ia whatinoi. I o latou whaapea fo I na whaawa wina pea mo so latou manuia I le lumana. Mātou wala au I lau fio. E lawa nisi o le ainga o le mawhai o na pa au mai, nisi fo I o lo tangi mai ala I nātu mu e mamai. Wha mawhana whana ma whaafile mu e lau fio, o mātou loto whaano noa ma langona mawhati. Mātou wala au I lau fio le atua. O na toi taimi o mātou mafuta I le nei lau ele. Te soasoani mai lau o fio I mātou ui. Te taimi fo I o luma whaatino ina nisi o ngā ruenga a lau whanau e ala I inga ma pespesenga o lau o fio. Ia whai ia ngā ruenga uma, ina ia whai ma wha mawhana whananga sidi o mātou loto, mawhatia ma whanau. Ma lava fuafuanga a inga mo le lumanai, ma toi aso le tama. Anga le lei mai le anganga o lau o fio. Whaia mea uma I wai le manuia fo I a te oe le vi inga I whaakapau. O mātou toi manao le atua. O lona I sila fio mātou tangata e vai ma whaatau wai. Wha maangalo ni wha le tonu o le tamā, lo lātou wāwhea ngai ai ma ona aina. Wha pea fo I lo mātou wāwhea ngai ai I lau ngā luenga. Wai le ai ase tangata e tonu ma ato toa I uma o lau fio. Mātou te tari tonu pea I le whaalatanga e ala I a Jesu Kristo. Lona tino na manua ma lona toto na whaamalini. Whai lea maala e ui maa ngalo ai mātou. Tu mau mai o mātou runa. Le manuia marfile e mua lau fio le atua le tana. Le alofa sili o Jesu Kristo lo mātou whaalatanga. Mawhutaina pei mātou le angang pa ia nei wasu unga o le whaalatanga. Ua ya se.
Ai, dua lava. Ale wo umba. Alo ko yo ai ngai no finga lu. Teu fato, Mari. Kai dau. Ia, pe a fa pe fina ngalo ye pe yo aina, ia ga te fa ia lo fa tua. A fa pe ore. Ia, a fa pe ore. Tal sia ngai le ono ia o le sa vali me foi pe se tato con tal pe a tal sia ngai mo to sa te fai alo fa tu ono lo ia po ta penanga e te wa ia ia now ya ona ke apo le como stamba no con la su experiencia yo cuando que la aprende mucho que ya pe a fa pe po wan me va tu ku ia le ya via fi mana i po le a no ni te wa fa le la vele le ono ai mo fa ana tu atu te si tua pe a ni te o ia au le la sa vali mai po le a fa le lima pe a tal fe ngai ia o i lava e nei ia tato taroi ia tato matai tai au ia e whaatai tele lo ko whanwaro kanga i me koi le aso whamania tele le atua e tau si sila i whiau man ngā luera au no le nofo e olo ia i koi fuwhanga le afiafi ia o le sa koi tumuli le whi ngā luera le malia tele nei la fiafi mona ka penanga ai sumo ai
whakamau le mako o whaipesi. O le kaikai o le mako o whaipesi. O le whaipesi o le mako o whaipesi. O le fuangoka le mako o whaipesi. O mea uma lava o le ngea whaipesi o mana mlamu. O liu lea. O liu ngā whamau popoa ngea au whaipesi. Inga ua maari liu o mkua a. Ia pare mo mua o. E kula i mai liu. Whamau popo le au whaipesi. E o mai ngei lava. O ngei lava e mau popo le au whaipesi e mana mlamu. Eile se mangako le sunga kai pese ia rise. Lela kai aku le fotikua o le maupui a Salome soa. Ia mani mamadu la foi pese malungo ofisa lo alala. E au ia mako nga fai se mako me alofa le mako kamau liu. Wa mia le fingalo pa ia o le akua. Lela mako kam fai aku le mako fai keu. Malo fa lo alo la. Zalo fai pese e maramlama. Usul pese. Oh Yesu, ore mine mori, agala insato. Yeah. Oi sato, oh Yesu, ore loko. Wawi o Yesu ilelani, atua ore leila lulangi maleto. El oficio marikinaya Salome ya mako ke fama baya kuebon mako kamaya aliu ya mari se lengi vai de fama ruwa kwa iyo le aima bawa iyo kupe ngewa au foi pesi wale kwa kuasa mewa mai uma laman mako kamaya aliu mode akule dua afeka la ya uma upo foi la uma aquele foi upo aquele foi mea au nga lo fa le ali manguia ko kemio kama uri lungan ngai la wale manguia po io aina manguia foi le mo fo ngai asa no ya e fa pera foi pese marmlama so i fua
Mga buwa mongonge le ko kai ko kini. De kai loko. Ka ku mai nga ka ya pra ma pa ko ngi le fa mo fi nga ko mo pai. E a ke ya pa a mo ngase e le ko mo fi ko nga ko. A ma ko ma pa pes. E le ko fa buwa. Ola ko pes ngi mu. Pe ya ma ba u a fa lo mo ko mo pa sa. Kasi leo ma lu e sidio ka au ko mo mu mo ko. Mai ali. Ele ia se jogar na região, vai. Mas leu nem para lá. Alang, e alang me alang. Caro para o pau e o pé na longa. Ele se sente. Claro que nada o mapa é puro, muito marcalesia. E acha ele nem o mundo o pé no loco. E a caro para ia esse, cara massagem. Ele lupe vale ele foi mais. E a caro se ele loco recua. Mbele ya le pa mbies pa mkala. Kai ka ko teu ia olera o apo ka mo ma ko teu lo pe no. Moria italo sama. So
Thank you.
pese ma mai ma ngai ya ko lo ko ngai ka ya ma chua ka ke ya ya pa ka ke le la mo pa ke chua ma pa ke le na wa pa ku ai mo no sui sei cara le não for vamos com um que eu não massa a pessoa não ia com isso depois usar um dia foi aí na escofa por que já ao for a pequena já me ya, que cozinhar foi que eu, ya, ok, vou morrer cozinhar lá, ya, ao aku, aí nos swing si calabrik, não que masak. Suka ngau le kusisu. Sam. Ai te. Sam le foi escofa. Suka que te sia. Que le la. O que eu consigo ou será o cara. Phải biết xem ngu còn mấy xua ra rồi phải biết này bà lăng suy ngâm một cảm sinh làm đích đầu ngâu của quốc một kiểu mà sắc cây luôn số cảnh xuống ngâu ra cũng Valeu. Não me foi. Deixa eu parar aí. Já. Valeu. Eu consegui continuar para lá. Vào mong gì? Rồi lấy yên lên ngấu phim mà hết phải kiểu. Thế là áp kia. Và cái kia đi lắm. Fala só ngau maquiaque. Tá, esse fundo com sabor, esse fundo com sabor. Deu que é. Deu lá com que é. Ya marcou com uma fala ngau. E aí foi. Ia yu mai kua wa ngongi ai ko ngi wa. Ai pa mai o wa ai ko mai mu ala ma sa ke kai san. Ai di wa I kala ya nge kura se. Ne ra o pa ki mo ko mo ko kura. Ya ko ma bali. Ya ko ma lo le ke mo la ka pa o ya ni. Ora ma o luma mar pa lo ro ge ya. Ya se kala fa ya. Ka ko wa ma se ma lo ya ma o mo ge. Ma mo fe le ya. Ma ko ke le yo mai pa ki mo se na ko mai. E ma wa se pa mo mai. Na mo mo ngi ma sa ni ya ina. Me se are ku wa ma lo le fe mo la ko pa. O ama yo I ma fa ya. O le ka le sia na lo ma pa pes. Le ai mo ma ki na ya ese ge ya. E me se o ko ni ngai ku ke le ka pa mo mai. Ma ko ke le se wa. Mai le ku mu ma mo ngi ma. Ese ka o se me no ma. Disse le kama o kor na noma o kelei I meu que uku ma pa ko mara ki e a mu ma le karesia I lo ma ku alaro mo lo ma pa ku a la ina ku pa mo ta ku pa
Hawaii, a kulanga pa mo. Papa ale pa ia I Hawaii, bere ge I langa pa soa. Le bere le me aro pa ka wale ala pe pese mu ya kire es. Ese la e kon se la para. Ai. O mako upula ko. Ka ko pe da I da sa ka ya. O lo ko ya so pia pia I luma ko ngai den. Ia ka ko ke pa ma vai ka ko lulu lima. Ia e pa ia ia ira nga lo. E ara mu mani kalesia. Ia mako pa karanga re ko sai ko mani ku la te. A mako le asau mako kumuri. E nga ko ro kele. Kai na pa mo. Va kul sira kalare pa. Ai. No. Ja. Kijk, moeder. Sai mai a mai ngai o e al ko kai me ko especial Mai ka mai au sum pa ke ngai no e pode mal e man mal o kalesia o ke pa ka pa ke ia fiat ya malo la se fo
Ia kai kongu le whamoe moe nge fia. O le lau le ngei. Ia a wafo se sao le i fwe ka le sia. Ia whamoe moe o kako ainga. E ka ia le pa ia whaka whaal moka. Pa ia ainga. Yongai ku tele ma ku kaulangi. Kainga kau sali man ngai ku ka kwai. Ola o le aru lo. Langa e whainka ia le langi lea. E lea ia se poko, lea se vave, lea se isi. Nga ke mawhaia o ngā awe se pa ia malu le langi lea. Mai le whaingo fia e whailo kangaka. E le su mai makala mai ao. O sunga whawhi ngainga kau langi. Ia malinga whui kua ka koe kare sia. O le walau pa ia le tua. E ka māma kua ia liu. O le awhionga loka pāu. Ka lofa. O la ngonga ele leo rama. Leo le whaangongoa. Le ngaka i kongo le awhionga ngei. Ai whapea ma malu le kale sia. O le malu la i aisea. Le awhionga ia liu sa kua iai le awhionga. Le awhionga i sao. Ma pū. Au ka palau. Ku pola pui pui lu whekalenga ia wala mal whalelima. Kalofa. Kua ngau se isi po ku. Sa ku iai le ngā ruenga. Ko kongo le ainga. Kongo e kalesia. Ai mese la fionga. Ma ele mangaku makalkounga. Ngā o le atua. E ma whaia o ngau fia. Si ngalo. Whango ngolai. Ia e mese o langa walau pa ia. Wa mia e ka male ia. Au ia liu. Sau sike mi whau maku ia. Maku whampala. Al kala au mai o le sunga le whawhengainga ia. Wili solofa. Ma pa ia mal malo le kalesia. Ma kio mai ku waku mako kau au. Ma ma whanga. Le ase mea i ma whainga mako whaia le whawhingei. E ala i pe senga. Pe kasi pe lua. A koa i mas whamau singa ma le whare nganga. Ia kalmasegi ai. O iai se sao. O le kalesia fiku vai koungei. A wal whamau moe i ainga. Ia o la whapa ia kulea. Ia o wale malo le kare ainga. E kula fiafi. Whafkainga. Alofa, tai. Ia okay. Kan kongo le o pakakia meska ko fua ia fia. Ia ala kulo, ia la pule kulava. Na persunga fa fenga. Ia e ka ko pele ia fia.
tengi se fam kalang. Kalau ai ngai ai isi a foi pese fia. Gai ngai fa mo moi. O mele. O fi pese special ma ko pese. A kalau ai. Ia ma ke fai ke foi le ia fiafi. O mele a fa ko fa malie. E fongo ainga me se no malo ainga. Ya, la ko klaba ngol ngai sungal fa finga. Ya Willy Solof. Ya so mo sanga up. Ko ka wer ka ko fiafi. Ya nga bakor ma ko pese ka ko fa ma vai ai. Bolo wa fa la tai. Sei no go mole au no tu mai. E va ta fu e fa ta tu mongo au. O ia sa tu fa fa. Pai le so mo pa ia le popo ni manu sa ne. O wa le langi leo. O fiere au wana malo do tato tama. I ia le tua e fa fa. O teimi fa pe le mana o mia le ola. O lu kai tele no mo fa ta langa la stara tu spaia. La tu te fatu ina mo onga. Masa afia finga. E le ngata mo i la to o soifua e me se lava pe le mo i la to o. O afe mo e. Me le ato na la na pai mo ina sa mo e mo ta le. O le mo ta na bu o. Mo ta fa no no o le mata nga se ngata. Le o tu o le ma mo no ta to tama. Ia mai ia le tu. Na te finela. A o na avera tu stana ni upu. Ile ngana Samoa. O upu Samoa o avena le tasi lava le taitusi. Na le taitusi o le e. A ia lu mato le taitusi na ma le upu opo. Unu inga se whamtalanga. E au we. E whaima loi mata matani sanga. Whaima le o ona ma le mai o le mata. Pite eda o whiwhiwi. Na o le whālanga ni e leva o whaangai le le whiwhinei. Ela tau roto tua whaamumon. Mua lava e au mai tu salama su whawhi pe whapela o whamtalinga. E, ta fia ino ae se sau mai siona. Ma le tala o le whaolotanga mo Israel. O le e mua lea. Fia wa ai se sau mai siona o siona. O le mele sa whaingo ino le fio anga o le tua. E a fio ai le tua. O ina koe le te tautala i le whato te rua su fitu pe su fitu. E pea na ma ai o le ua mea. E wha pea na ma whana o tangata i lana uo. Le inga pea le. Paolo mga fasili nangi. O i tu tene mai tu taurang. Le mafua anga le matou sabat bani mai. Le afia finei. Le anga atu se si tu tatu te tua oi. Tatu te so turu. Ma so fali. Matou sabat bani mai. E le ngata i tatu tua oi. Ai tatu no nofo matou alala ele nu etas. Pe kona matou nofo ai. E le ngata i rea. Aore. I ngoe whai ngoe nai. Nei vai ngore ka le sia pel fa ngoi lu to mama o le fa no ke wi siano le tua e oi la se sila le te en le lingo le tu asa afri fa saramo e ta fie no asa sta mo siona na te au mai ta le nei o le fa o tanga mo Israel ma fa na to ma le fie va ai ta na ta o mala va se sa le o ma tu sabat va le ma to te o mai me ta le nei o file u le tara leina au mai le langi le pa me le ange au ma koi o mai ta le ya to o di ai uma ai na pele le mo le o le mo le va to tua mo tu ser profeta o i mata i mia ta peiba au no fe lua fa pe o foro ia a mata foi le ta fia ma wai le bao di fa le a pi malaka o to vai ta fia no ai le bao pi mau le bao se fa le a pi malaka i o sona ti ai o te le te vai no nu me no na dua o to si le pi la pele i no wa vai ne dua fo fa la le fa to fio i sarai pe me le tua yo sua ma vai ni ai sirono o ai na te o ai o su fa inga o sta kata le noa o sta kata ma fatia so ga ai ma no ko na se no ga ma liu fe ta ranga na ai pe se no ga a to to sanga le yu pe si diva ona uma le me no dua le e ka fia ma wai le bao se fa le a pie malanga
ta fia sona ti e te le te vai matar tinga ai mese o maliu mo le ti pe tu o ma no ta tu ta ma fia sona ti nu e le ai na me lo to le ta uele tu salamo e lima su lima fe pe ono me meta la ta vita le foi ta fia ma wani apa au pe o le lupe o te lele e se tu ai ile o nofo ma wai tu a fiwa pe salamo e ui na mora tangata o le tua a o le vai nei pe ngā sesio manga o fiu vai tu i roti o ona roi mata fiu vai ta fia ma wani apa au le lupe o te lele e se tu ai ile o nofo ma wai na e me no le sentala salama e ono su palo fei pe to pa pea e ui lava into nofo o tau taftafa ulo mai e ui lava ino tau nofo e taftafa ulo e mele na whamanatu e le tu ara fei salamo e ui lava ina ngā toro nofo o ulo i aso na te ino Israel e parapala e ui lava ito nofo e se na langi le ala parapala ai ko mai e a vea o tue peo apa au le lupe te whamalo se tue tato la inga whanoro whamau vau le fia e ui lava ino tongo nofo i taftafa ulo a ia whamadia mai le tu whamese le tu au tau rofo e a vea o tue peo apa au le lupe i lona lan a rio ma le au sama ona pa au e so temi da pe ta wena se la mo ono suba pe presuma to ma le muni no fa ne o le yoko e lu suto pe fa e mai e ta fie no ane me te mau ai o ia ta fie o ati na fie anga ia tu watu no le tua la fi no ui la mai ona tu o ti ta inga pe le stato me fa o le pule tuto tasi le tua o le tia e le maserua le tua le ai sa o pasanga al patria ka yo ta fia mai no ale me o ye na fia anga ta fia o ati ai se ta sa atu no loto fa no roa pa wana no fa ngata te mapu ai ta tu su fai no fa di o le tua na te tani mai ya te tato fai tala pupua ne sa va di vali stanga ta fa tu ris se tasio ai tala sa vali ama va ai va vai so ai te ia o tau watu lana va ai se fale fai ngā renga o tangata i te mani upula tu se lu pai tau tu le tangata nei ta fa o upi ala tu si lu mal fai ngā renga fa per fakretania we mend everything except broken hearts ma to te toi fa fo wina me umarawa se ia vanga nai roto muti momoia a ferota na tafa a ferota watu to mai tai te fo te menunti a fera me to te vei ai tangata roto muti mo te metara to mai tai le ta all sections we take them to the hospital a mono tangata le fa no no ele se io na fai tauna tu spa ia mana tawa te lo le ste lima fitu fe pesuma lima o iowa o le nofo i le mea mawalunga o hapo le paia ma te no nofo fatasi ma le o momomo ma ua maunalo no loto no tatou aina whanua na whawana o tangata o le tatou te mau fatasi e le sola ese le tu lona maliu lena maliu e lunga o satou mo oe mo au whapea fo ilo tatou tama ma whanga na whamera o tawai te sano ni mumum ta pe fa pe suma ton o te loto la pele ina io to no me ta io mo moe ina ne io to fa no no pe o isi ne fa mo da fa mo te fio fa mo mai isu lo ta to tupu o tupu ma ne io ni fa me sia tu le tu ma wa ina tu te le me tu ta la e me ye ta vite sa mo di mo fe pe ba lo o tu wae i e u tu mai o i mate i la fa e no ta lo fo ile ma le ala ni le la pe pese mo o no fe ile ta ma vi la no so fo isu amen e ai ia kai mi musu ia ka ko e le ngang pa ia pa mai la kus pa ia au ka ko ke enga ka pianga sala yang apa ia fa malulu aku le sunga fa fenga o ngo musu inga le ngang pa ia lo sus pese se lua
Melea. Ya, la auspa ko pese le tumu aso, ya on fa umolo le. Ya pese le nga finale suma fa finanga.
e te afio pe lava e no nofo ali sili ma le maulunga. O le atua o tua, o le tupu o tupu, ma o le ali i fo i o li. O lau fio le atua o le lofa fua, ma le lofa muti vale. Na e fitalai no o mauna polo tuso o nito, o loo nei lofa tu noe lava lea matutoe, e fi soani tangata vai. Kui lava le atua ina mātou si mia le tino o mālono, o maku ati o aoro mātou tamā, sa mātou whaingoina o ia no mātou nuu, o ia o le tamāli, o ia o le sao whapito, o mātou ainga, ao leo o mālono. Mātou te whia whakta iei le atu e teime o soifua, sa na whaia ngā wenga le leia le ngata mo mātou ainga, ma ono mo ngā whasiri lani. Ai sa tau tua fo i lo mātou nuu. Sa ia tau tua fo i me tau nā mua i lo ngā wenga o le tala lei, wa whakeri sana i naile toa tele o tangata o lo mātou nuu. Ma batu ai le vi inga i ato e le tua. O te tatalo le tua whaamone mole mo mātou ainga, pa ono ma ngafa ua whaamau ma whaanoa noa. Whaamone mole e pai mai no nofo ani, ma le i e nino nena e sauri e pusi ai i a tino Jesu. Ye fusia i mātou tangata whaanoa noa. Au mai e whaamoe ona i a te mātou te tuni metai e toi le langi ma le ona e whaapapau. Nā mātou whenua i ai mana mātou ta mā. O na mātou mā futai mea mai ia e whaapapau, e whaapapau, e whaapapau. Nā mā whaamone mole le tua, toi teimi o lau o one lunga o whangai nene, ia e whaamamalu mai, ia e tausi, ma leo ina lona tino whaapea lau whanau, o mātou a inga whaapau. Ia wofa le tua, au mai e a te mātou le leo ori, le leo le fia, mātou te fia ai, ma whaatari atu i asa e te fia mai ai. Whamanuia a inga o mātou whaatasi ai, manuia pa olo mga whauta māma tina, o mātou a inga o tūpulanga lalo bao o mā. Ia iai whake te inga le leita mā, na vena sa o mātou a inga. Mātou te muri tūlanga ao i o lau o ona. Taria mai e mātou. Whamanuia le nei mamalu, au maise malu ronga, while ngu mo e mātou le nei po. Tai o e ma whao mai me le manuia, to e sa ningo o mātou tamā. Whafonga mai ma e tali mai whaamure mole. Au wau mātou wole mbala watu nei mea umarawa. E ana atu i losua pele Jesu. Amene. Amene. E ai a le karikunga ma le manatu i a fia. Ua lava ma kokoe i a vivi inga pespesenga sa whenga i le kalesia. A koai mal ma ngavanga pa ia a sunga lea a whingangi a solofa. E kawhi se ila o pongisa a misi a ilo i makamuninga o le ngai ku o kako ainga. Mai wha moe le tu e wha maungia mai i koe kaimi o kako mafukanga i ngia fiafi. Pengo kalo aku i lamkanga. Ia ele i umamako upu. Ia o le laka mwhai a kuai i ngia fiafi. Ale i whea kuola se whamkalanga. Vai ako alpa ia no malu la inga mese fonga mai. E lau kala le fia vai ako mua. Ole kamai kai ya i mea miti. Le alo liu. Nga usuma ya ia ufuki yoange. O la uanga. Nga rua i whaawai le kalesia sfiku ngei. Whakasi ai ma ka maalo ka ma ki kala le au. Ma whangala ngā kai sari whonga inga lau whamkalare la makanga. E le whaingo fie a kia aule le langi lea. Leanga e ili kako sokanga. Ma e kai kongo foi whamoe moe. E le ia se se kalesia sfiku i luma pe kua ngai le kalesia ngi kongo ka kofia. Lua. Kolo lava le la mai ole kausi po fare kua ya ese ngi yasu.
O whanakua ia me miki ma le a fionga iau fuki. O makua whale nganganga o le whanakua ia se esi. E pe kai angi. Ia leanga wa maarosi pepa kou kama o siaki. Ia o mafuoinga makeke a ma le mako kingi. Ia ui ai lea. Ia leise me o iai. E sila fia e le tua ia me umalawa. Ia e whapengei whamkalanga. Ngā ua ke aku le laula au. Whaaloalo e whaivaenga le whiawhi ki ngām ka mai kai. Ai o le lufkai ngei. Esi kengi. Lima se lau tala. O le kala alopa maa o le ao siau mau. Ai le i maliu. Ko e konu waso maliu. Kulo. Il fal mai e kia. Kau kua ngā ma oi siau wakari le kale sia. O mea whai ngā ngaki sila mai ai ka sari. Ia ngā wā le kari o ko inga le e ku mau loko. Mea whai ngā ke whai me le lei. Ai a le kale sia ngei. Vai fafo, vai kong. Mo fa pe a ula mo la u la fonga da seren ke. Inga wa sa fa sa la nga tala le badie. Ya nga wa mo ko la fonga pe ka yang. Ya li fa mo inga. E u ya ile. Ka mo fa ya le kalesia. Le sunga fa fi au ya solofa. Mal me malo le kalesia. La se me o mo fai o nga ku waku le ngai ku ka ko ainga. E fiso soange ia wā ia kako whamoe moe. Ia, e kalama se ngei ai. O iai se sao, o le kale sia sfiku. I lai ko ngei. O le so soange ngei a whekala. Ia, whamaruru aku. Ila wole o tu furi papa fu ke o le ngalo e kiau sofa makai ele fa inga le O eu me a culpa ya. ya le e fa peguei la sa o ya avele la folle ole pour la falle le kala Kai rama. la foleo le furi to ke lopo makaila si uso si al paki oi o kula lo uru le nga ya ala sa we makua ala ke le kiki ya yo Gas. kapo pone kua Le lava. No. se va savari ya kula fale le o fa solo ke malia malo ko ka usau ya Kai rama. eu ia ele mo ala ula fonga ya o mea mo ale fa ko anga ngai wa ka foi ko ngia fiafi ya la fonga yo fa ko ya ese ne yaso Fala kus. Ai. Porque ele foi o cara, pulou. Oi, ya, da lengo foi mai kua se o socio alfacas. Lo po ole kua.
le alise. Ya, apa se misi la u vai. Ya ada fai ngai kaiau. Ya, e fa pengei se fa kalang. Fa ko family. La foi ska fai nga vai ale kalesia, ai su mai nga le sunga fa fingai nga so. Ya nga le tua nga silfia. Fa mo ye kera le kua. Ye fia. A mese foi lau sunga le, ma ve ma fongo ai. Wai pele tua ya mangak. A wale tau sio ai. Ya a mese foi le kalesia. Fa pele sa fam kalang. Asad. Ya. Olo la forea. Fa o me kau. A faile kalkalanga mako aing. Ole fam kalanga al sa o la ia fuki. Ola ko fo mele swa fa leao. Ya leao sia mau malang fangau. Le la ole sa ole li le ola long kai ngo fa esa. O fa i angafi. Ba di di la long kai. Ikere makai. Lang ke mako ya we. Ole le fa mo sa so le ya so uma fa mo yang waru le karangol makai ya wa o de sa ngue eleao yo e fa muele kua e ka ko ainga ya me se foi le kalesia ya me se sunga fa fi au ya pasa slof sa kai ai wa ko no ka sa wa ga la suba ka mo le lo ngei o ke aru i o sunga fai au mo mirava mo fiame di plata ko ole mo lo sfia para ko la mo mi le dei la inga gei na diu paka di kalesia ngai ko la ai diu yole pengako ai maswa sa ole ai ngai kale sila mane kasi ile faulai ai angau kau lang alia kala le ai ngai ai mamingo lo o mai la ke ninge yo soy fu per nga makuor ko ai no kinga ko ngai esse é o aru vale cara esse o fela vai gastar solo aí pulang o buku ele é moemo pulang maya que não pula lá o esse é moemo aí se pode pular falou que cá esse tá como por o kuat kau mengaku sumada lau sumat fa pengen kau lang apesa le mo mayele kalesi ah pa fongale nga ai ni tau wanga le super fai tau dia dia sole se no fa ken ora er ka dia ba desi mo mia alfa kai da me fai na kalo le ko mo me fai fu eu super fai tau se nei io le casi bodengaka kau lang apese urungole ko ro kuspa ia e fo ko wa ko le se le ke le fe na er ma ko pare ko fa ku me fa nga mo lo malos sa mi pe mo it for follow mo fa ko fa ai ngar pulai pai leo mo le ba le ka aro la ye yo fa wale ko vingele o fa ke la ko nga ko por mo le se ki nga ko lo ki nga ba ko le ma kwa kira i na kwa e fara buku se wangi fai fara le kusa ni fia ya fai au suma fa pia vai na o waktu la e malong suinga se kala blik lau ngau fu wak mau ke uma masan
So ka sua ngau ye ku spiso. Ngā ngā nui, o mana. Sa ungi ko is ko pa mo. Sto ma ka ngai nga. Ka ya ma o lo ku si ko le o. Ko se la. Ya. Semua lihat, okey. Nah, ini belum suing, si kalam lek. Yang ngau kukuak tu mungkin masan. Ia besua. Pisuk. Pun ngau sampai baik dia pusing kau selap apa kiri lam Kalau yang tinggal puya sini baru tak kuat baik. Kalau yang tinggal tak kuat baik tu faham. Kenapa kau tak? Ayai. Yang faham. Kalau kukuak mungkin masan. Suka suap mesti suka. Ya, balik. Pak William. Nak buat. Ini pak. Ya. Lagi dah. Saya lagi dah. Okey, Hai. dua sedap. Ya, sampai pesek ya, lumayan. Tahu suah. Apa kira mau kau suah dia dia. Mga pagkakas sama na ay kalau semua tak kena yang macam. Aina mo. Aina. Teka, ako ko. Masam. Suwang awe isu. Ya. Ya. Ano ni? Mapo ya. Tes. Bolak. Ya, aku sini, aku senang. Ya, oleh, kau suka aku ya kita, 15 pusa boa, 15 pusa, aku maku apa? Ya, kau makan ada. Kau, hai. Kalau sungai pakai ni, malu le kau. Mata umaria, mata faiti mo, apa untuk buat no fugai desa ba, saya balik. Mengambil ada taper, kalau pun fai 80%. Apa yang buat ni? O mai lá siti o para me canta dia. Eu fa kau ko ele ba ko fio le fiaf. Al calçar o tua. Ya, esperamos ya. Lama ba ko dia falo longo. Me siti ko ba canta dia. Por aí me kau fai. Ya, sa dia for kau afkara. Ya, mangé fiaf no pro kalama. Lá só caia. Lá se fundo. Pois alguém ngau ka tomar. Ko ko le kuon. Ya mai a muri no sala mo fo ai mai ko ya ka ko mai i mai mai ba mo sa mo lo suma ka ya ba ka le sia suma ka ko sa mi no ma ko ka so kula ai la ka ko ka ape nge fia ko le tua mai ka da mo nei ya la wia mo mi ai yo lo suma ko se ma lo si nge ai e vi pele ko lo nga nei ba ko ba lo wa
Kai lava mone. Kai lava le bulu malos, wal galo. Kai lava. Lo suma ba kai. Manos.
Ya, oleh, kalau siapa cuma yang mau, betul mesti orang betul ni. Lepas tu ya orang betul dia tu. Kalau semua kai kopi ada. Semua baca nama baru. Kalau mai au, kai kata Ai, mai ari mah. Kalau mai awal payah ni, mau ke ngambon, besok payah ai ngap. Gue mak pangomo amale, gue mak mling. Kau kok payah. Oke kan kamu ngai pula, dah siap yo lah apa leo kemaro. Wah ke kan kamu siapa pak pulu. Samo umang kopi langai pain kau dah kapau. Elen pain stong langai ngaleo mangokon makuon makai fat. Oleh pepes kau mang oleh kekamang semua oleh kapoi lau leo lau mang bau. Hai kia. Kalau kau pulau pun saya kau dah siang sesuai sa om mampu marapapau. Akhirnya kau ya walam marpal lima papek kena kau kuyaku. Langai pain kau malala lo persau mapal silinga. Oleh puai marapapa. Akhirnya kau ile malai. Kau kau itu fai. Tak kali kau. Leo kau komai. Awak mau kokot pela kuah. Malai. Akhirnya kau malai. Jangan kau muam pungabai. Kau malai kalau pai kau kau. Orang papel ya, apa iya kau kuat? Ilmu ya kau kau mengingin oleh karisia, walaupun banyak oleh karisia topik. Oleh karisia dan misioma, yakin ah. Ngaluru ay makau ngai baik kau ni, oleh karisia baik kau ni. Ya oleh karisia dia, ngafai liu de kau ngin ngau makau ngai pai launga. Asa ang ilang kau kong malangay yusila. Menga ilang pai mo kuai laro. Le mawalunga mamapoy po sa pia wa pe pai lang mun mangang lela. Pai mai niu pero ke amat ka man ngabe ma pa puri. Pia la le disi. Teku se fun mas fa. Pai mai niu ka kalo mai mo. La wa ngi silo ke kau. Akele ka wa ko la me alo fa ba ku ma de mission ba ko am ni samo. Lokosi. Alu liu malanga alu longkau kau bangin sila. Apa ini? Mai wo mangbielo ma. Le ala na le pai ngama ko ngopungo foi kana kon mission ga bitong. Eu mai la vai pa mangaku de ro ko riu. Le wo ala ingma ko mai matusunga ya pa wa kasi le awa ngale tuala. E kaula ngaola. Dem sunga ya bar sunga ya rasanga. La ko le ko sia de karesia. Awai tongi, ile ku leo ka ku ngau kan melo le kui. Yau ki ku lai le mat fa ro nga ku nga. Ya la wa lai nga ma ko wo mai. Na ngai fai ka, na ngai kamai ro ko ri. Na ngai kamai fai ya ka le sia. Ile fai long ka ka. O mo papel ya. Eu ko ki ngai le fai le la ko ro ko ma ko ko ya ri. Ta ko la ba la mun bau fai le ka ku makka. Wakapengan bakang akunga kena la agua wa kapung malapo kema mereka po yapu Fight the
ke karikongo la da veloa. Ile pai un kapu ore peti pama. Ya lo po yo le mai ele. Kare tia nga le lei manga lo pai la papa. Ya, ela po me aro kore. Ya pe kala. Ya mare puno ka samanga. Le ala vale. To pinalo, ye pule la maoe ke pule la to. Awaka ko fiak. Ya pe, pia ngai makolanga ya ma, wa pule tu mat pa tengai ngai wa to ka ko. Upa maroti ya. Ngai kula pe. Ya. Cái kia lên đó mà, cái cung á, cái nào cũng đi ăn đi ăn phải. Ya, akai. Ya, kako peseri. Vai men kako ko mai e pese ya riu. Lewo ngopo le no pai riu lo. Bakanga ke, lang nai ko ngot fakta le tua. Ya de la wo ka pa ya pe pa ngai mo man mo ri ai mo man pa wa oi. Yo. Le te ka pu sa ma ko wa. Ya, aria.
Ndei kula pia. Ai.
whanoa whaatasi le nei fiafi no leo a misea. Ai whawhenao na e whaamawhanawhana mai ei no wau. Mātou taro fo i le tua, o waengo ro muni mai, e iei no whamuianga mo ro wanga lei i le ai. Mātou taro fo i le tua, whamemore, ia mai a ngama whaamawhanawhana, ia te mātou umalawa le nei fiafi. O mai ei no mauti noanga whamoe o le whamoe moe manuia, mātou tukoe te pāia. E mātou taro, e whapeona e whamuia, o fōi o la whawhaine lau onga le nei fiafi. E iai, no mana, mātou wala au tuai nei tuaso no rufuafa Yesu. Amen. Amen. Moana patu lo watu le pau o le manu mai ane le tala le aua ka oto malo lo mai le au na le tua ngana fionga la te pau me se foi le pai o ainga i tu te tele mai tu taulangi pa le tua ese malo lava le sa pa tai le tatalo i le atua e momoli mai pea lona nganga. Ia wan fa mai senga i se tatu ainga o i fatua manlo wha mai lava i ona au se ia pa i ona pai pai. Ka lopa tinani se ia lava le li i ana wha mulianga le mamalo i se tatu ainga. Te pūpū lava se wha matalanga te roa ua lava ia fe au e pe senga. Au se manatu pūpū lawa e whaautuina whapea. Amuia. Amuia. O te ilo o le isi lea mali lenga le li. O lea wa matua tofo ai tangata umalawa ke usiana. O ilana whetalaina. O lo mamoli mai ai le wha moe moe mautinoa ma le wha moe moe ola. Ai meise lava whaamunianga e le mawhai o na ngata mai. Pea whai tātu te whaalango i le whina ngalo le li. A talanoi e su le upu le amuia. O lona winga. O lona whina ngalo i ne awane i misia e tātou le whaamoe moe. E peo na ia fola mai. Aua e te whewhi e o upo le tuiso whaalinga. O potusi o Evangelia Ioani, awale ato tuvali. Aia ave lo loa lava le na namu o whaamanianga le li. Amu ia. Ai sia o tala noa mai Yesu le upu le amu ia. Se ia whaamalo sia lana o so o mauna tangata e o mai lava le tengi nei. O lo ola pea le male lenga le li ala le na upu. Se ia tātou langona ina. Ina iati nai ma whaafou, whaamalo sia, lau a mio, wao le whaiwhia. Ma tātou a mio, ai mese lava a mio lau so. Ma fuanga lea lini whai mai whamatalanga Yesu. Amu ia e whanonoa, o lea mio e whina ngalo le li. Aua nei whanonoa se tasi. O alava me tutuku. Ai e iei le whaamonianga le amuia. E ola pea le whetalainga le li ma uko le ola. Tau fioki ei le mele tau o le whanonoa. Leanga le whanonoa. O uko le tusi. E mamango i vitu lou le tātou makatanga. E vai e tātou. Au mai e isi manatu e le te tau. Ona ta iala inai. Le soifua au na o kanata. Le mafuanga le tāua il whetalainga Yesu le tusi leo mātei o matau pe lima. E le ngata e moai whaamatala mai ei le tāua o le loto maua lalo. Amu ia le tangata e whanoa noa. Amu ia le tangata anga malu. Fia ai ma fia inu i la mi o tonu. Amu ia le tangata e loto mama ma whaatupuina le file mu. Le tangata wa sawaina ona o le ame o tonu ma le tala le lei. Ia e whaapea foi le whaamu ia i la tou
o e wa upu le anga ina ma whaasau ina ona o le finangalo le atua. Au tau whaia uma le whaamu ia le lehi. Lea sa o whaalongo le mori mau i le tātou sauninga o mawai atu le mana mana. O se mori mau e ese le tā uas. E tusi lo lava loto mo lo mawhau whau. Ma toi whaamatala mai a te au whaamu ia le Yesu. E tau whai uma i le soifuanga o lana uauna ia liu e puleai siaki. Vi ia le atua. Ai longa i ese tasu tātou e atua toa. Ia whaamonianga o le amio. Tala noa mai Yesu. O aua ai o te mori mau watu. O le temi ua lei, o temi foi ua lei. E se mau o makaisari. Te loa te isali e whaisima walunga. Ali te ulo. Te kareinga. Ao le tā ua. Awangai ave sea le whaamonianga leo le amu ia langa i whaamatala mai le ngana. E leni le upu le amu ia. Ise ngana e tā ua te le whaapea. O le iu loti tos. O lona winga o le whaamatalanga. Blessed. Ua whaamanuia ina. Le itiwa a whaile tala Yesu. I se tasi o tinana mori ai le whiau le atua e ale le angeru. E tau ia Sakaria. O whaamanuia ina la wanga. Whaamanuia ina la whanau mele tama i ngoa ia Ioani. O le tama e sili luma o le li. A le tama fo e whaatumu ina le nganga pa ia ea fua mai ina whanau. Ia ngana whaperetania. Nā fua mai te tonu. I lona tina whaamurianga ia Ioani. O te tau. O whaamurianga le tina ia esi. E uia sa iai le loi mata manini. Sa iai foi whelawa sa inga o mana tunga ma mawhauwhanga. E tuso le mawhtanga ma le tamaa vai ane le fionga le autapaa. Au isi a whaamurianga a fua mai. I le amatanga o lou soifua mo tusia o le mawhtanga ma le tamaa. O le asili o na whaamanuia le atua ia te ese. E le ngata e sili o na whaamanuia. Ai o le a whaatumuina foi o le ngano le atua. Ai sea, le anga leo fitai ia i mateimi e le taunga le mu mateimi e le whaingofie. Le mafuanga le ina mamoli mai le vanga le male lenga le amu ia e whanonoa. Le anga o tala atu le whanonoa. O lo iai le whaamanu malunga ao le e matua tuu mai le whaamunianga ia te o tina whale tua esi. O le nofo alo pa ia o ainga. Pe a whai tātu te muli tai mea iena whaau ia mai Yesu. Lona lua o se whaamatalanga. Ele ngata e sili o ia i lumo leni. Whaatumuina le nganga pa ia. Ai e le singa ngana e leni e tāua fo i lo tāu. O le eu lotio. O lona winga o le ngana. E whaamatalaina. E tau tala le lei i mea umalava. Tau tala le lei. E iei le vā whiaroloa. E iei le alofa. E iei le nganga e tali atu. I mea wanga o ngau ai whautoi whaatumu atu. I le soifua au auna le tangata. Sau whaalongo ai ena le la. Pau al mena o mawhawhoi. Nā o au lisi tangata le whaamanu ieina le soifua au auna au iei le. Ia liu le malo. Te loe na misi le mawhawhau liu. Se kama le vale le mawhawhau le kama avesanga le venga le malo. E tua iai a wala na luna. Ia e le ai. Ila le whina ngalo na le tua. E sao ali. Si le fia le leia a liu tangata e ave o. E le oa. Langa o mata pena le atua. Le mea tauna o wafe ia. O le ngā venga ma le tala le leia le.
O le upu la leo te fia tala noa I vaenga le wha tau le amu ia, le wha matala I upu e lua e leni. E le ngata o le wha manu yanga, ia e meise foi. O le manuia e le ngata mai. O wha manu yanga e le uma. Le ti o feta lainga a Yesu na whai le tina lea na nofo le vai o ia koko. Whai maila na tala, sia maila le vai se o wino. Feta lai is a inu. E a vea o se vai e puna mai te tonu. Le angata e puna mai te tonu. Ai osa osa mo oso I runga. E o lava I le wha wabang. Wha mulianga nai le uma. Pea whai. Tātou te talia ina le male lenga le uma. I le tusi o mua luka mta mo mua whai upe lusu walu fi whai tau ina. Pata ua I nai bea le whai tau ni. Whai upe lusu walu whawhonga mai o te whai tau ina. Ua ulu whale mai le angelu ia te i o whapea mai ia. Sia ua lofa ia te oe. Le ua lofa ina. Ua ia te oe le li. Amu ia oe I whawhini. Whaeu sa whamatalanga e le whiawhine. Whale tua ese, tulou. Amu ia oe whawhini. E leo le amu ia foi le tala noa I telo tangata e pe tala sua. Amu ia oe la maua le whaalua. Le ai. O le wha amu ia le atua mo oe whale tua. O whaamurianga o yeile me sili o tā pene le atua mo oe. I le teimi e tas e whaatumu wina oe le ngango le atua. E whaua wina mea lofa ma tā leni ma le whaivo lau tapa au. E le ngata I to tonu si o tātu ainga nei tulou. O iau ainga lua, ai meisi o si o tātu lua. Ai siri le kale isia e pele le loto o whaipulea. Tulou le suafali. Amuia oe. Amuia tātou. Tātou te atua I se atua e alofa. Tele a tātou whaale tonu mo tātou o langona. Ao le atua e le pupu. Nā te la vea I mai o le mai le anga. O whasalanga, male anga sala. E o mai lawa I teimi. Tele tangata o me teimi le ai wha maurunga ala tō. Au whaita wina le soi fuo o lau tapau o le tangata anga manu sa o le leo. Sa o ola mai foi nei ese. Au soi fuo mo o ma papale. Au whai alo to maa whalawa so tatu ai ni yasu. O ke ai whalawa me I mo au pangi me I mo ka whao me I. Ma songo go vale me fia kama le ana ngake. Au silo matua vale ote. Maka I ala lo uo langa ngake me. Whautuanga lo matua. Mai si foi le sunga le awa. Ia mua. O masangi u mai pui. Ele whapeu se masanina o le ua vale. Ai o le sio manga lenta ue ni so mori mama. Le fio ai o le atua se tatu ai ni. I lotu o le ngana o winga ele pei o nisi tangata o tatu e ua vale so ni whata wa lea I tangata. Ia. O amu ia li tatu kako wole loko. Kako wole li. Ali taisana. Amu ia kako wole li. Angale kako ki wha vale vale le ala le savali o se yo lava kako whango luma lawa. Yo male teimi o whaingata tatu ta pena perfecta lainga Yesu aua e te fefe tusi o whalinga. Ala na feta lainga I le tusi le evangalia aua le ato tu vale. Mole muliane feta lai Yesu le tusi evangalia yane o te iate o iaso umalava e o ele matanga. Amu ia tatu o lo I soi fua le atua na te tai ala ina o lo tatu fo launga I le taimane. Pamanuia le atua whaltua ese ma le no whaalo wa i o tatu ainga i le ali nei po
Te lo wala ngona le vai vai. Ai fa ma lo fa tai atu. Lo fa mai le li so I fua. Alo pakai. Oke kal Kongo la ule ko la una wo swa fa. La fa lo ka ko ai. Ka ko pa ka sia pe le upo le la uma re fa ngai. Amuia ka ko kanisi amuia ka ko le ka ko ke fio. Amuia ka ko le la ka ko va fa ngai ngal ka ko. Ai ko. Au ngai ku la ka kal Kongo. Kai sali ma. Umua. Bapa ia ai no kula pale ka ko ai. Ora pa ya ko ma ko pese mulbu. Ora pa ya ko ma ko pese mulbu. Nanga o le ko pese fama. Le ko pese po ke pa ya ri mangi. Eo. Ala pa ya ko ma ko pese mulmuri, sa ma ka ko pese mulmuri.
mātou te talo. Vi ia lava ma whaamanuina lo suafa le atua lo mātou te mā. I le avanoa e mātou te silawhai ma poto whaatasi ma iai. I lalo ifo le nei malu po le maota o le whaanoa noa. Lau ona whale tua ma le no whaaro pa io ainga i tu te tele mai tu taulanga. Mātou te si i atu le vi inga ma le whaamanu. Ona o upo le whaamoe moe. Po pēsenga le ola. Mo mori mai ia i mātou lu lava whina ngāma pa ia. Tu mau mai runga sio mātou ainga nei le tua lau ona whale tua ma le no whaaro. O ainga uma lava. O eo whanga poto mai nei fiafi. Tauru manga le nei po se teimi whai wai. Loa lofa tu noa. O lo file mu. Masi o mia ina i mātou au le langi. Leo ele ni maota mala e ngā soloa e o mātou ainga. Au ale ni e fiafi. Wha moe moe mātou te ala whai mai lea so tai au. I tusa manu lava alofa tu noa. E wha ua wina i polo kalame se mātou ainga. O le mātou talo lea whaatasi ai. Mana onga o lau auna whale tua manu whaalo ma pa i o ainga. I anga le lei ma wha manuia ma le ne fiafi. E ala ia Yesu le lei ma le whaola o mātou tatalo whaatai atu ai. Amen. Tinha nada foi, o suíço, o bom jardim, de fa fuma.
Kai. Alo fai. Mangoma, e esse se fala kama. Eu faço fuma aí. Kai. Eu que mania aqui. Ya. Kalau dia kuat. Kai. Eu faço fuma aí. Kalau dia fai. Eu sou sempre falando de Kai. Eu falei kuat. Eu faço fuma. Como lava? Eu não sei. Ya, kau subay kalau mai atau feto ai. Kai lo. Siap. Mai se kau foi a cuia. Ai ninguém. De sulia porque Hoje de carne mele. Porque aí não subi. Se cara de. Kai lo. Siap. Semua mau ya. itu juga. Pak boleh. Baik ya. Baik. Silat letak. Ya. Cuma pakai tayang. Baik. Ya baik. Pak boleh. Kai. Kai falou. Kai falou. Mayala berpoyo ainga. Nasang ya ada kupu yang mana? Kupu. Kai. May kau nga nga bisay. Kau nga bisay. Kai lo. Falou. Kai falou. Tahu. Kai. Kai. Malor pak kupu, malor pak kembali. Kai. Ai le paio ainga. Lupa kai. Tahu. Kai. Falou. Aku may kami ko kaya may Ya mau semua lewat. Semua lewat. Kemudian kita sekarang Ngaya sai lo wama. ya lo le pausa. Semua lima pusat baik, baik. lupa kai. Kali kongu ngai kula piapi. Wayalama fongo kako aina.
me te kaisari ma pai au ma bea mo pe ko la mo ke lo ma ko papa ai ka ko mai le upure a pe ngala ngai la nga wo ma e pa ko ma pa ka mali le nga o mai male ia ka ko ai le anga te kanaka e se ka te karisio ele se no ko pa makalanga le la nga le ko ko riu ara maula ma pinge pa maulio ore ko sai la wa mariro mai ya vale nga ron mele ka wa ko mele ma tutunga ya ko nga ron mele ko kom ya ko ai tunga la ko pa ara wo ma ko wo ma ta ko ke me pa nga so ma ko deu ava ku so sangue ka ko ai como papel não se canta le uma la so kapama la nei se kenge nei por kai kasi ma lo ko kele ko la bla bla tua kaya la ko kele ko la bla tua kaya ni kele ko la bla tua kaya me ko la mo ya le vai mo nang pa may tama lingi le makalo makalo te kanyi makamu wali mari ko pa pe ma pa mali te ka kia la ja mo pule mkumua ka kia ye ngo ai bai ko kom ka ko kia vale ko ko mai ni ya te ne ka we ka ta ne ka kala la ngare le pa pa e ka ni ka wa nga ba ku nga bai no ai ne o ka la nei ko mo mai kom Homem puxei. Kau jalan dia. Kau usah paimu, pala baile. Ai, pala lo kau. Yung papel o pus mal. Ang alay dia pus po yung kapain na ay. O kere so ka paia ka pai ngi ke o sala lo manga pe sala lo nga vaere mo mea o ke mai pa ko ko ka me ye ya ga le ole mo wai ma lo si ma le lo kului a wa ko ke no ka mai ari yo nga pa pe ya a ye ka ke ma sang ya di ya a ya di we ka ke ma sang ye ya do vai pu mo na ka ba ma mi ka ko da Chama. Senão nem vai
Voleva solo, quello. Voleva solo. E solo male. La marea.
ia ke o kou uma. Fai pese mana mo. Fa ma fa fanganga. Fa mai senga le ku. Wale. Wale fai langi ko no. Fa kai kele foi o sao foi e a fi. O mani e fa no. Ali. Pese. Inga foi. Eu mani. Fa kai fa kele. Kile la nama kuo kuo la pese se yo la pa kile la ya ai mai ke ka faya ese ke ya va foi se fa foi pese ni la por favor no le acerque aí Spinga, sei cara dele. Não, porque eu não passando. Sua eu ia para isso. Eu puxei na que eu considerava. E a nossa senhora vai ter prece, vai a farolha, aí na mão espiga, sem cara dele. Não dá fogo, porque eu não passando. Sobre a sua justiça. E foi o pai na folha, porque a mafia que dela.
kokaria ma whanano ni. Whanano pa ia o aiga. O le parpar ma lo foi mo kurama wa. Wa whani wai pa ia o aiga. Ma lo wha kai o